Ka whakahaerehia te hui a te Kāhui Rangatira ā-Iwi ki runga i te ipurangi, kanohi ki te kanohi hoki i tēnei tau, i mua tata tonu mai i te rā o Waitangi. Ko te hunga hui ā-tinana ko ngā rangatira o ngā iwi o Te Tai Tokerau, nā te mea kei Waitangi te hui. Hei tā te iwi e manaaki ana i te hui nei, arā, hei tā Ngāti Wai, ko ka hono ērā atu rangatira ā-iwi mā te ipurangi, i runga hoki i ngā whakatūpato ki te mate korona i tēnei wā. I Waitangi tonu ngā iwi o Te Tai Tokerau e hui tahi ana ā kanohi i te mea he iti tērā rōpū. Mai konā, ā, āe ka tuku ā ngā karere me kī te whakahaere o te hui mā runga hui topa. Ko te mea nui ko te hui tahi o ngā iwi me te noho tahi ki ērā o ngā Minita o te Kāwanatanga. Ka tū te hui nei hei te tuarua ki te tuawhā o Huetangaru.